Iya, uduti hamu ma tulang. Nanti lain, nanti lain. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu keluarga besar Raja Silitonga. Gabe, gabe, tulang. Amangboru nami. Gabe, tulang. Nunga sahata hami horong ni hulahulamu na marhahamaranggi dohot tulangmuna, sada inna silompa gadong, dua silompa pudi. Gabe, tulang. Holan hami tulangmu pe na mandokkon hata hagabe hata pasu. Sude ma hami dapotan uli. Gabe, tulang, gabe. Alani, parjolo ma hupasahat hami tu apala tulang suhut. Ala adong do tulangmuna suhut di Batam on sian Aek Nauli Sipahutar, hupasahat hami partingkian tu hamuna. Pardos roha ma hamu. Adong parmulaan di berengku, alana au ndang pola malo mangkatai, apalagi umpama ndang adong huboto nanggo sada. Ada na hupesan tu hamu. Alana perjuanganku kehidupan do. Memperjuangkan kehidupan sarupa dohot na sikola. Sian TK, SD, SMP, SMA sahat tu perguruan tinggi. Molo di ekonomi, perguruan tinggi on sudah mapan. Capailah kehidupan yang mapan. Jadi, sai horas-horas ma hamuna, bere. Tubuhon anak dohot tubuhon boru hamu, siolo i poda tu hamuna natuatuana muse dohot tu angka ompungna. Apalagi antar tu hami tulangmuna. Jadi antar songon i do hata sidohononku, ndang pola godang. Sai tiur ma langkamuna mandalani parngoluanmuna, diramoti Tuhanta hamuna sahat tu na sarimatua, botima. I ma tutu. Adong dope tambaanmu? Di bengkong, rap di bengkong hamu. Songon i ma dohonon di laenami dohot ibotonami. Tangkas di bagasan sadari on, di na marlas ni roha hita, di na mambuat pahompunta, pahompunami tu bagas ni joro ni Tuhanta, i ma na manjalo pasupasu parbagason na sian Tuhanta pardenggan basa i. Alani do lae, ito, ro hami apala i tingki on. Tung las situtu rohanami, nang songon i halak lae dohot ito, sai ganjang ma umurmuna, paihutihut pahompunami on, penggeng sarimatua ma hamu paihutihut tu pahompu. Nang songon i di pahompunami, selamat berbahagia ma di hamu pahompu. Sai sada ma rohamu di na mangalugahon solumuna. Molo angka na markeluarga on do ndang adong na tammat pahompu. Molo sada do rohamu tu dolok tu daruan, aha pe na cita-cita ni rohamuna marhasil do i. Tongtong ma Tuhan na mamasumasu hita saluhutna, botima. I ma tutu. Jadi ala berenami on masuk punguan keluarga besar Panjaitan do, sektor Bengkong dohot Panjaitan seluruh Batam. Jala adong do anggaran ni punguanta angka di ulaon unjuk songon on, baik pe ibebere dohot ibebere. Ala ro do dison ketua ni sektor Bengkong dohot ketua umum Panjaitan seluruh Batam. Ulehon hami partingkian tu hamuna. Mardos roha, sada-sada pe taho ndang pola, adong pe kecakku ate. Pendek-pendek pe. Mauliate ma di Tuhanta. Marsangap ma Tuhanta di ulaonta di bagasan sadari on. Di berenami. Sahat do gokhonmuna tu tonga-tonga ni punguanta, punguan Raja Panjaitan Sipatopu na adong di sektor Bengkong Batu Ampar. Siala ni marparbue ni holong diboan hami do songon anggaran dasar sian tonga-tonga ni punguanta. Jala sahat ma tabe na tu hamu dohot do marlas ni roha di ulaonta di bagasan sadari on. Asa jumpang songon na nidokkon ni natuatua di bere dohot di borunami. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. Suang songon i do di pahompunami. On ma parbue ni holong di parsaoran ni natuatuamuna. Jadi hami ro sian tongatonga ni punguanta, punguan Raja Panjaitan na adong di sektor Bengkong Batu Ampar, na dohot marlas ni roha. Sahat ma tabe na tu hamu, selamat menempuh hidup baru. Jadi asa jumpang songon na nidokkon ni natuatua, giringgiring gostagosta tu boras ni singkoru. Hatop hamu mangiringiring, huhut mangompaompa, anak nang dohot boru, asa tumbur ni hotang tumbur ni pangkat. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhanta. Ima tutu. Pinasahat Ketua Umum Kota Batam. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parpunguanta di bagas sadari on. Jadi dohonon nami ma tong, gokhon do siadopan, joujou do sialusan. Jadi ro do hami amangboru, namboru, ima gokhonmuna tu punguanta Raja Panjaitan se-Kota Batam. Jadi sesuai di anggaran dasar, dibuat hami do buah parholongan sesuai dengan kesepakatanta na tapatupa di anggaran dasar. Jadi ima na boi pasahaton nami tu amangboru namboru nami, songon i tu pahompu nami. Ya, sudah menerima tadi dari pendeta, itulah bekal hidup kalian, pegangan hidup kalian. Kalau ada perselisihan-perselisihan kecil, jangan dibuat itu jadi perselisihan. Kalau boleh jadi pegangan hidup, artinya jadi motivasi. Memang hidup ini nggak ada yang tamat. Makanya kalau harapan kami buat pahompu kami, jadilah keluarga yang bahagia. Selamatlah menempuh hidup yang baru. Jadi ima na boi pasahat hami, pasahat hami ma muse tu abang nami. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu raja ni amangboru nami. Gabe, gabe. Dison jongjong do hami na sian tulangmu, bona tulang, tulang rorobot, tulang mangihut, dohot hulahula na maranggi, na mangkalashon las ni rohamuna di bagasan sadari on. Molo dibagi ninna las ni roha i, gabe lam balga do. Alani dohot do hami tulangmuna dohot hulahulamuna mangkalashon las ni rohamuna i. Gabe, tulang. Hubereng hami sian na sogot pardalan ni ulaon, tung denggan situtu do, jala asi roha ni Tuhan, dilean do ari na uli, ari na denggan. Jala hamu pe na mardongan tubu Silitonga. Gabe. Tung mansai uli jala torop do huida hami. Alani, balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma tong gabe marga Silitonga, molo hamu do masipaolooloan. Ima tutu. Tarlumobi di hamuna bere, bere ma hudokkon saonnari. Molo luar annon boi ma jo anggia. Martambatamba do hatuaon di halak naung manjalo ulos pansamot. Bere, nunga dijalo hamu ulos pansamot sian hulahulamuna. Sai tamba ma tutu angka pasupasu na sian Tuhanta sahaphononna tu hamu. Di hamu ito, jangkon hamu ma parumaenmuna on. Sai anggiat ma parumaenmuna on gabe siboan tua di hamu. Alani, lam di Tuhanta ma di hamu hahipason. Ganjang umurmu, ditambai bisuk dohot gogo na sian Ibana i. Asa tio ma inna sumur, ganjang aek ni bondar. Sai dilehon Tuhanta ma hamu berenami siganjang umur, huhut sigodang pinompar. Ima tutu. Buat pengantin, ini ompung marga Panjaitan. Nanti tanya Bapak. Ada lagi panjang di sana ompung semua. Famili. Nanti ditanya sama Bapak ya. Itu orang Batak. Kami mengucapkan turut berbahagia dalam menempuh hidup baru. Semoga keluarga kalian, keluarga yang dirahut, yang dihubungkan dengan kasih Tuhan. Asa baen ma inna dangka ni arirang di tonga ni onan. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma masigomgoman. Ima tutu. Dison tulang dohot hulahulamuna mamboan tanda ni holong nami. Ima ulos singkap ni tangiang nami tu Tuhanta na martua Debata, asa tongtong dipasahat tu hamu pasupasuna marhite ulos na hupasahat hami. Tubu ma inna halosi di tombak ni pintu batu. Hami tulangmuna dohot hulahulamuna do na mangulosi, alai Tuhanta do na mamasumasu. Ima tutu. Di hamu parmusik nami. Santabi ma jo di hamu raja ni tulang nami. Na uli hamu do. Bona tulang nami, tulang rorobot nami, nang songon i hulahula na martinodohon. Raja nami, raja bolon, tung las roha nami di partingkian on mamereng haroromuna saluhutna raja ni tutur nami. Raja nami, raja bolon. Molo tung pe annon raja nami, tangan, tangan na surduk di na laho pasahathon songon parbue ni holong nami, sipalas rohamuna saluhutna raja ni tulang nami. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat i na pudung ianggo so palia, ndang sundat i na pasahathon somba tu saluhut raja ni hulahula, nang pe sipasahaton na so sadia. Molo tung pe annon nang dipasahat hamu parbue ni holong nami, surduk tangan nami, tung so sadia pe raja nami raja bolon na boi taparsahat hami songon sipalas rohamuna. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, tintin na tinopa, golang do pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami raja bolon na boi tarpasahat hami songon parbue ni holong nami tu hamuna, sai Tuhanta ma na manggohi. Pasahat hami ma tulang.